आप लोग 32% को इग्नोर करके त्रिपुरा को चलाना चाहते हैं, तो ऐसे ही होगा। और स्टूडेंट अगर आज फेल होगा और कल अगर गलत रास्ते में चला जाता है, सब तिपरासा है first. And my interest is Tiprasa first. Modi ji बोलते हैं ना, India first. My line is Tiprasa first. Laithani salo EC bwtharai Badorhori Jamatia no NGO team rok police complaint khaima bai paithago Badorhori Jamatia police romwi twlangjakha. A kok chwng joto nugwi saimanjak. Aboni ulono tei khoroksa wansa Facebook o Phangku mungwi bobo haino bini senior totra sebwi video reels khaimani nukjakha. A bagwi e chwlano bo haino police complaint khaidi, case khaidi hwnwi kwbangma luku kok salai tongmani nukjakha. Haiphano salnwi saltham jora lai tongkha NGO team rokni bwkhaktwi e Phangku mungwi chwlano mungsa action najakmani nukya, siring khe tongmani nukjakha, sudu map sandi camera bwskang phaiwi apologies khaidi hwnwi simi samani nukha. And finally, tini 21 March salmari khe NGO team rokni bwkhaktwi e content creator Phangku mungwi chwlano bo haino police complaint khaimani nukjakha. Ang norok kuino khnakha, finally tini 21 March salmari khe NGO team rokni bwkhaktwi e content creator Phangku mungwi chwlano police complaint khaimani nukjakha. Tei e chwla Phangku bo haino datino police bai romjakmani mangpili chwng joto nugwi manai jora bai baksa. Tangkhe hinkhe Badorhori Jamatia police bai romjakma yagulo kwbangma borok nini ani Tiprasa wansa hwnwi kok salai tongmani bo nukha. A bagwi NGO team rokni bwkhaktwi tini phunugwi rikha, chini phasing tei nini ani Tiprasa or wansa hwnwi mungsa kwrwi. Chaya no khe chaya sanai, kaham no khe kaham sanai hinma bisingtwino je sirokni logi hamya behavior khlai video khainaino police complaint khairimani nukjakha. Because ain eba khe law jotoni bagwino equal soman wngna nango. Amo wngkha tabukni main update. So chini dara baitol tei mwnaisong phadi hinkhe chwng tinini main important update sai manlaini, tangwi hinkhe o update chini bagwi belai kheno nangkukgo, amo wngkha Roman script ni update. So video no paithak jora nai paithago chajak tongkhe share khai rwlaidi, joto Tiprasano kaham hamya sai manthung. Chwng joto saimano tini 21 March salmari joto Tiprasano lama kasulaijak, tangwi hinkhe TSF rok strike dagima bagwi joto Tiprasa tini lama mwthagwi kasulaijak. But o strike tangwi rijak hinba laithangjak salo CBSE ni Kokborok exam o Bangla script bai question khlaijakma dartwi chini rwng swrwngwi tongnai Tiprasa student hai khe bo chwrai rok question kaham khe porimai wngma bai answer swilai manliya problem wngmani nukjakha. Tei student rokni ati birman kostono nugwi TSF rok tini 21 March salmari strike eba off dagimani bisingtwino joto Tiprasa tabuk lamao achugwi chirilai lama mwthagwi tonglaimani nukjakha. Jate bwskang saljora chwng Tiprasarokno Roman script baino exam o swi rina nangnai, abotwi problem bar bar repeat tangsi tong, a kono wansugwino TSF rok strike dagiwi tabuk joto Tiprasa lama mwthaklai tongkha. Phiyaba kubui kokle Roman script ni choba tini puilaya, amoni se swkang kwbangmano Roman script ni choba bar bar wngjak. Haiphano chini o Tiprasani khorangno kebo khoroksa saknaiya care khainai kwrwi wngma bai ama haikhe tola kwlwgwi tongna nangkha. Sabo saiman tini o strike khailai tongmani bo tei swrapsa tongkheno mungsa mungsa kok salai o strike de rosai pailai jaono. And aboni bisa yagulo teisa exam wng phikai, a jora haino haida Roman script ni strike khailaima nukna kwlaino. Atwi Roman script ni mungwi tei bwswk choba khaisinai, tini mansinai hinkai maya, khwna mansinai hinkai bo maya, tini khwna hinwi thwngsamang amswk sal jora laino phaikha. Amo jotoni ukologo main problem khainai rok wngkha ex MLA Doctor Atul Debbarma, borokni dartino tabuk joto poriwi tongnai Tiprasa student rok birman kosto manlai tongmani kwlaio. Tini TSF rokni o strike khaitani IPFT party or Tipra Motha party ni bwkhaktwi TSF rokno support khlai logi rimani bo nukjakha, belaino naithok tei kaham kok. Amo haikhe joto Tiprasa thansa wngwi jesa samung khlaikhe chini manthai Tiprasa manthai rok datino twrwk twrwk manwi hinwi kha khlaio. And Bubagra bahaino tini Agartala TSF rokni strike khaima jaga join khlai bini khani kok saka je porinai cherai rok tamo script bai poriwi easy kwlai wngjak eba comfortable wngjak, a script baino student rokno poriwi exam o swi rina nangnai. Agini simi Roman script ni tei kok teisa salai phaio, tabukbo amoni permanent solution maya khu. A bagwi tabuk hinkhe chwng Roman script ni bagwi permanent solution nango. Tei assembly o bo e Roman script ni kokno tisana bagwi ang MLA Ranjit Debbarma bai kok salaijak. Bo tini amo joto khorang tisanai, because ang khoroksa Tiprasa wngwi ani Tiprasa ni bagwi ang je manmani khwlaino thangnai. Bubagra amo haikhe bini khani kok sawi a jagani kutuli assembly o thangkha, aroni Tiprasa MLA rokno phan rinani eba support khaina bagwi. Abono karwibo tini twi salo kwbangma jagano strike eba lama kasulai tongmani nukjakha, saimaya o strike bwswk jora twi tongno, ulo da mungsa mungsa sajagwi strike twrwk sakhe rosalaimani nukno eba tangwi strike rosajaknai amo chwng bwskang jorano joto saimanai eba khe o chini je tabuk Tiprasani bagwi Roman script ni dabi khlai tongmani amo datino mankha hwnkhe belaino kaham kok hwnwi saimanya bwskang jorao Tripura government tamoni step nahano tamo kaham rino abo jora bai baksa joto saimanai.